Paladins dal savôr furlan, bentornâts su O sin inte Vierte, juste ben. Si tache a meti pueslot pa Istât, lis sisiliis e zighin, l'ore e cambie, e duncje mi ven fam prin che no par solit. Ma chest nol è un probleme, parcè che la nature nus da une man in chest moment dal an, dantnus dut ben di Diu di robis di mangjâ, che a son jentradis te tradizion furlane. Timp indaûr o vevin fevelât dai urtiçons. Duncje, cumò nus tocje lâ a cjapâ sù un pôc di sclopit. Orpo, o ai di cori, che se no i vecjos dal paîs mi frein dut e mi lassin dome la lenghe di vace. Ma par lâ a cjatâ il sclopit, miôr fâlu cun stîl, che se tu sês biel, chel si fâs cjatâ daurman. Duncje, cjapiel di gnaç a steon sul cjâf e vie! Cjale chi, sclopit a plen. Dut câs, tai cjamps o podìn cjatâ une sdrume di altris jerbutis di mangjâ, tant che panevin, il sparc salvadi, li urtiis, il lidric di mont e vie indenant. Po, se o metìn adun dutis chistis jerbutis, o vin il litum, che al è un misturon di menadis frescjis che si puedin mangjâ tassaladis o saltadis in padiele. Chest al è il gno botin, miôr sigûr de crepe di cristal. Metìnlu ta fessorie. Tes liendis des valadis dal Nadison si conte che la cognossince des jerbis salvadis e sedi stade pandude des vile, o ben fadis dai boscs dal folclôr locâl. Di fat, il sclopit al è une plantute un tic magjiche. Par furlan lu clamìn sclopit, sclopet, sclopetin, jerbucis, grisulon, sgrisulon, grisulò o cemût che us pâr. Parcè che se tu cjapis sù de bande juste, al sclope! Par talian, invezit, lu cognossìn tant che erba silene, o cul non sientific Silene vulgaris. Chest parcè che il cuarp taront de sô rose al somee un tic ae panze sglonfe dal diu plui antîc dal vin, Silen. Cheste jerbe divine la cjatìn in dut il Friûl, dal mâr aes monts, di Avrîl a Lui, dulà che al bat fuart il soreli e il teren al è ben areât, ancje dongje dai liets dai flums. Al à proprietâts antiossidantis e diuretichis e al è siôr di vitamine C e di sâi minerâi, ma si lu pues doprâ ancje par fâ savons, se o vês chê, parcè che al à proprietâts molitivis fuartis. Duncje, no covente che us disedi jo che al fâs benon e che o vês di cori a cjapâlu sù. Savêso ce che al fâs rime cun scolpît? Porzit! Ma no, no fasìn nuie cul porzit. Uè. Duncje, anìn a fâ un risot. No je maniere miôr pal gjoldi di chiste delizie. Uf. Dopo che o ai vût di scombati cui vecjos dal paîs, il risot al è plui che meretât. Il sclopit si lu pues fâ frit, tant che il saût. Tu puedis doprâlu par fâ le fertae, metilu ta salade, insome, daûr la vuestre fantasie. Ma cumò, fracait chel poleâr li sot e notaitsi al canâl, che cussì o sblocais gnovis ricetis furlanis made by me. Maman! Che clic al tone!